les plantes du Cyclope. Certes, il n'aimait pas la façon des hommes, avec des tresses d'or, des roses ou des pommes. Depuis que t'ayant vu, aux filles de la mer, le désir le mordit au cœur d'un trait amer. Il t'aimait, Galatée, avec des fureurs vraies, laissant le lait s'aigrir et sécher dans les claies, oubliant les brebis laineuses au prévert et se souciant peu de l'immense univers. Sans trêve ni repos, sur les algues des rives, consumait ses vies en des plaintes naïves, interrogeait à des flots les volutes d'azur, et suppliait la nymphe au cœur frivole et dur, tandis que sur sa tête, à tout vent exposé, le jour versait sa flamme et la nuit sa rosée, et qu'énorme, couché sur un roc écarté, il disait de son mât la cuisante accrutée. Plus vive que la chèvre ou la fière génisse, plus blanche que le lait qui caille dans les clisses, ô Galatée, ô toi dont la joue et le sang sont fermes et luisants comme le vert raisin. Si je viens à dormir au cime de ces roches, à la pointe du pied, furtive, tu m'approches. Mais, sitôt que mon œil s'entr'ouvre, en quelques bonds, tu m'échappes, cruel, et fuis au flot profond. Hélas, je sais pourquoi tu ris de ma prière. Je n'ai qu'un seul sourcil sur ma large paupière. Je suis noir et velu comme une ours des forêts, et plus haut que les pins, mais tel que je parais, j'ai des brebis par mille, et je les trais moi-même. En automne, en été, je bois leur belle crème. Et leur laine moelleuse, en flocons chauds et doux, me revêt tout l'hiver, de l'épaule au genou. Je sais jouer encore, aux pommes bien-aimées, de la claire syrinx, par mon souffle animé. Nul cyclope, habitant l'île aux riches moissons, t'a tenté jusqu'ici d'en égaler les sons. Veux-tu m'entendre, ô nymphe, en ma grotte prochaine? Viens, laisse-toi charmer et renonce à ta haine. Viens, je nourris pour toi, depuis bientôt 9 jours, 11 chevreaux tout blancs et 4 petits ours. J'ai des lauriers en fleurs avec des cyprès grêles, une vigne, une eau vive et des figues nouvelles. Tout cela t'appartient, si tu ne me fuis plus. Et si j'ai le visage et les bras trop velus, eh bien, je plongerai tout mon corps dans la flamme. Je brûlerai mon œil qui m'est cher, et mon âme. Si je savais nager, du moins, au sein des flots, j'irais t'offrir des lys et de rouges pavots. Mais, vain souhait, j'en veux à ma mère. C'est elle qui, me voyant en proie à cet amour mortel, d'un récit éloquent, n'a pas su te toucher. Vos cœurs à toutes deux sont durs comme un rocher. Cyclope, que fais-tu? Tressant paix tes corbeilles, recueille en leur saison le miel de tes abeilles, coupe pour tes brebis les feuillages nouveaux, et le temps, qui peut tout, emportera tes mots. C'est ainsi que chantait l'antique Polyphème, et son amour s'enfuit avec sa chanson même, car les muses, par qui se tarissent les pleurs, sont le remède unique à toutes nos douleurs.